No, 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 no. Asa, asa, to. Hello, Mising réngam takamém kumríksudung ngok YouTube channel kané takam odokké ngo sil gídak Usi dokolo. So, Usi dé ngoluk dolung sé, odokké nolum sin dekai pamna sestai, odokké mask ém sil katak. Yonu aloi member gíyémdak, odokké aloi member ém sin kai. Nolum sin dekai pamna sestai, kai, Usi ko radop pingen nolum direct pé ríksuyé. Chalo. Hey guys, get the. Teli pa ngolu gíatak ko, ngolu delung bhai, hello, hi, émbi to. Hello, roba dé, ngolu pa dokol gíadak olop. No kom korun. Ajin ko dune? Ya, pa, YouTuber Gokul Doley. Ela apni dé, ajin é. No ko dun? No dé tulu dé ko dun ém gela. Gela. Murjab jin dé ko dun? Ela apni né ngorné. Sé odokké, adai, sé odokké, adai ba. Finally, apiném saglík video, bonti. Ajon, hi, émbi to. Odokké sé bírmé boi saglík dung. Odokké la sin bírmé. Tani kama. Hey bhai. Finally, piece tuna dubo. Pak doyébo ém. Guys, ngo len mendo takam na. Asa, asa, toto. Asa, asa, toto. Ek plate ko dongat lagbo, aru ek plate ko laten dakku. Nolin plate ko dongat lagbo. Kap dolu bon kato. Dongabo ebo. Finally guys, doge gílendung ko odokké ten manna dung. Ele kato, olo doka, odokké jalebi ombulum koldung, parabom neko songo.